Horas madita salutna. Tapuk kama parminggota martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji matuhata marite ende nomor 22 ayat 1 ayat 2. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mempalangit dohot tanoon. Amin. Mangasahon debata sai hamonangan do ulah honotta, ngot maho ale parhinaloan, tarsugul maau dibuha siang hari, pujiokku maho di tonga-tonga ni akka bangso, ale Tuhan endeh honokku maho di tonga-tonga ni akka marga. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata parisi rohana sumurung, mauliate ma rohana mi tuho, ala di joho hami tupak kirimon ni hanguluan saleling ni lelengna. Selehon maton dim tu rohanami, asa margogo hami mangalo icap-icap ni rohanami, jela asa dilului hami akana di banua gijangi. Pargogo hami manaluhon salutna, neng mengabat hami tu hasonangan, saya pagadah haporseaon, pikirimon, dot pamopomon ni rohanami, asa unak kami ro di ujungna, lahu majalo tupali hami di jolom, alini anakmu Tuhan Yesus Kristus si pangului. Amin. Roho, aku bersedia
patik ni debata si hangul hota di minggu palimahon dung Trinitatis patik palimahon dohot lapatanna. Ikon pasangapunu donatorasmu asa martuaho jala leleng mangulu di tanona ni lehon di jahuba di batam diho. Dia dola patani oddo. Ikon di habiari rohata di bata jala ikon holong rohata di bana asa unang lea rohata mida natorasta. Dohot mida aka rajata roh di aka natua-tua. Dang jadi parota rimas nasida. Ikut patudo hita jala ikon holong rohata tu nasida sioloan do nasida jala si subuton do rohana atong rap magido gogoma hita sian Tuhan di bata ale Tuhan di bata sai pergogoi mahami manglahon nahubar patikmi amin. Yesus untuk korma, pambahenan muna sotama, naik sesaona duduk sami, di baik mudar naik. Pasailah sohatai muse, kolori asian dosape, sai romahita surgoi, lasona maresi. Roma tu Jesus atoporo, ai sodi tulak Jesus beho, na asiro hadu Jesus i, sai pos marohami. Pasailah sohatai muse, kolori asian dosape, sai romahita tu surgoi, lasona madesi. Tatopoti madosatta. Ale Tuhan di bata pargogo naso hatu dosan para si rohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nada ngolon ro tujuloni habangsa habadiomi manopoti jala menganggukon dosa nami. Macejot-jot warsai hami ho marhitete pikiran dohot hata dohot pambehanan nami narwai. Dang hu haulongi hami sian hu nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugun nami, nang dongan nami, dang doshon diri nami hubahen hami, dibaheni tamado rimasmu, jala umammu hami tuhamatian saleling nilereng nai, alai nama purus mahami nuaeng tu asini roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami, hasisani dosa nami salutna. Saya urupi mahami paubahon rohanami, alini Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangulu hami, dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya asima roham di hami, halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni dibata taringotu hasisan ni dosa. Umopop hita gabi dosa do ibana, naso tumadda dosa di bahen debata, asa gabe hati gorani debata hita, marhite-hite ibana. Hasangapon mandi debata na digijang. Amin.
Hatani debata turpuk epistel di minggu palimahon dung Trinitatis. Imana tersurat di poda opat memuka sian ayat sada prodi ayat sia margati sorin mahita manjahasa. Saya tangihon ma hamu ale aka anaha pangajaran ni sada ama jalari koti hamu ma gumuruhon pangatus Sion. Ai aupe siminik ni damang doau hasudungan jala anak sasada ni dainang. Saya eahi hapistaran, eahi matutu pangatus Sion, unang tung halupahon, jala unang tudali aka hatani pamangaku. Parmulani hapistaran, oddo tuhori hapistarani, jala tuhoron sadokna niomom tumuhor pangatus Sion. Lehononado tu ulum bulang-bulang hasoloan, tupal na jagar situtu basa-basa honon na tuho. Ima saatna, martuado akan tumangihon hatani dibata jala nompiopsa. Amin. Taha tindak koma hapor siaw tai, songon na hina tindak koni dongata sa hapor siawn di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di bata jahuba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopal langit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni di bata jahuba na sasadei, ima tinubuhan ni si Maria, naga begabian siantun di parbadia, andorang so bubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di pakungpan ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahu diundul siamun di bata jahuba amanai pargogo na sohatu dasani disima ibana pai mamulak sogot tanoon manghukumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditondi parbadia jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan ni alak Kristen akan nabadia, dohot dihasihan dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dogok nang mate, dohot dihangluan nasora sudah. Amin.
Horas madhita saluhutna. Horas. Tabege matikting di Huriatta HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 12 Juli 2020. Parmingguan di HKBP Rawamangun. Minggu Sadarion 12 Juli 2020 di Patupa Huriatta do 5 hali parmingguan. Parmingguan Sikola Minggu dohot parmingguan pra remaja manang rekaman. Parmingguan umum pukul 6 dohot pukul 10 wib bahasa Batak di gereja. Parmingguan khusus pukul 10 tolo wib dohot parmingguan umum pukul 10 onom tolu puluh wib bahasa Indonesia di gereja. Parmingguan pukul 10 tolu dohot pukul 10 onom tolu puluh tongdo disiarhon langsung sian gereja ruas ni Huriatta boima mandohoti parmingguani di Jabotabe. Minggu 10 sia Juli 2020 dohot satorusna patupaut tama parmingguan di gereja opat hali ima pukul 6 marbahasa Batak, pukul 10 marbahasa Batak, pukul 10 tolu marbahasa Indonesia, dohot pukul 10 onom tolu puluh marbahasa Indonesia, dohot ketentuan. Ruas hadir 15 menit andorang so dimulai parmingguan. Ruas namandohoti di ganup parmingguan maksimal 250 halak. Akka ruas nanaing mandohoti parmingguan ikon mandaftar marhite call center di nomor 08 sada 2 sada 0 onom tolu tolu hari Jumat sahatu Sabtu pukul 8 sahatu pukul 10 onom wit. Laho manut tuhon kota ganup parmingguan. Ruas namandohoti parmingguan wajib memakai masker, pelindung wajah, manang facial, jala dipariksa suhu tubuh, dohot menjaga jarak. Ruas wajib mengisi data pribadi, nama, HP, dan WIK, andorang so masuk tu gereja. Sude parmingguan kecuali parmingguan pukul 6 wib, hot do disiarhon langsung sian gereja manang live streaming. Tuhatta mana masu ganup hita jala sude akka recanata mardalan dohot denggan. Partangyangan wik. Rabu 15 Juli 2020 pukul 10 siawib, Patupauni Huriatta do partangyangan wik di Jabotabe secara online. Sude ruas ni Huriatta asa mandohoti partangyangani. Sermon Parhalado. Sermon Parhalado hari Selasa tanggal 14 Juni 2020 naro tong di Patupa di gereja masuk pukul 10 siawib. Sude Parhalado asaria mandohoti sermoni jala taulahon ma protokol kesehatan dohot memakai masker jala menjaga jarak. Tikting naing marbagas. Tikting parjolo dohot padua. Naing manjalo pasu-pasu parbagasan ma Lamonsa Yohanes Sianturi, anak ni Amatta Lamada Sianturi almarhum, tubuh ni Inata Magdalena Boru Manulang. Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Pisangan Gading Raya, dohot Oroana, Elisa Hadisara Abigail Simamora, Boru ni Amatta Madus Simamora, tubuh ni Itata Ida Lumongga Boru Sianturi. Ruas ni HKBP Indra Kasih Resort Indra Kasih Medan. Pamasumasun hari Sabtu 10 Juli 2020 di HKBP Indra Kasih Resort Indra Kasih Medan. Tuhatta mana mamasu-masu
nasida gabe rumah tangga nadenggan. Pertemuan seksi lansia HKBP Rawamangun. Hobar tu pangiduan ni pangurus seksi lansia HKBP Rawamangun periode 2020-2022 Kamis 16 Juli 2020 pukul 10 WIB patu pauni seksi lansiado pertemuan maringanan di Sopo Timotius HKBP Rawamangun. Ima acara pertangyangan dohot serah terima pengurus seksi lansia periode 2018-2020. Tu pengurus terpilih periode 2020-2022. Alani pandemi corona, sapulusia si saunari terbatas do peserta, hobbar tusi konfirmasi kehadiran anggota lansia, asa menghubungi Bendahara Seksi Lansia Ibu Rosalina Borutagalung di nomor HP 0812 walusia sada 2 siapitu sada tolu. Diharapkan tu sude peserta nah hadir mandohoti protokol kesehatan, memakai masker, mencuci tangan, dohot menjaga jarak. Penerimaan guru sekolah minggu. Huriata HKBP Rawamangun naing membuka penerimaan baru guru sekolah minggu. Pendaftaran mulai Minggu 28 Juni 2020 sahatu 10 sia Juli 2020 dohot syarat. Boima dijaha di harotas tikting manang di web HKBP Rawamangun. Ruas nanaing berkeinginan gabe guru sekolah minggu, Boima menyerahkan permohonanna tu kantor sekretariat gereja. Jadwal kegiatan pelepasan CD tahun 2010 sia 2020. Hobbar tu nanaing di patupa maka tidak kon haporseon manang lepas CD tahun 2010 sia 2020. Jadwal kegiatan nah hobbar tusi ima. Hari Sabtu 25 Juli 2020 pukul 10.00 WIB sampai dengan pukul 10.08 ujian tulis secara online. Tangiang penyerahan Rap Dohot Natoras atau ibadah singkat Minggu 26 Juli 2020 kelompok Sada. Senin 27 Juli 2020 kelompok 2. Rabu 29 Juli 2020 kelompok Tolu. Kamis 30 Juli 2020 kelompok 4. Jumat 31 Juli 2020 pukul 10 WIB sampai dengan selesai latihan persiapan pelaksanaan CD. Sabtu 1 Agustus 2020 pukul 10 WIB sampai dengan selesai gladi bersih pelaksanaan CD. Minggu 2 Agustus 2020 pukul siawib ibadah peneguhan atau pengukuhan CD na didohoton ni holan akka pelajar CD dohot natoras. Ruas nanaing marminggu disadari asa marminggu ma dipukul onom pukul 10 tolu dohot pukul 10 onom tolu puluh wib. Akka pelajar CD asa mangalehon pas foto ukuran tolu kali 4 2 lembar. Sude pelajar CD di parmingguan nama katidakon haporseaun wajib mandohoti protokol kesehatan ima memakai masker pelindung wajah manang facial sarung tangan, dohot, hand sanitizer. Ruas na baru. Minggu sedarion 10 Juli 2020 di Jalo Huriata do gabe ruas na baru ima keluarga Simon Sibuya SH, Ike Rosmawati Boru Sirait SH, Rap dohot 2 halaki yanakona nasida,
Rosian Gereja Kristen Baptis. Di pasu-pasu tuhatta manasida asa gaberuas nadenggan di tonga-tonga ni huriata. Namonding. Na di hari Senin 6 Juli 2020 nunga jumolo monding sahalak ama ruas ni huriata surung Meijoni Tambunan. Umur 63 tahun, hina baluhon ni Inatta Nursaini Tiominar Boru na 70, alamat Jalan Kayu Jati Sada Gang 2, nomor 5 Jakarta Timur, Wik Kayu Jati Sunan Giri. Tuudean Senin 6 Juli 2020 di TPU Pondok Kelapa. 2. Na di hari Selasa 7 Juli 2020 nunga jumolo monding sahalak ama ruas ni huriata Togu Parulian Marpaung umur 72 tahun, hina baluon ni Inatta Samaria Duma Boru Siburian, alamat Jalan Yapong 15 RT Tolu RW Onom Pengangsaan 2 Kelapa Gading Jakarta Utara, Wik Kelapa Gading. Tuudean hari Rabu 8 Juli 2020 di TPU Pondok Rangon. Tuhattama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di anggota keluarga namar sitaononi. Sosialisasi protokoler ibadah di gereja. Boima dijaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun www.hkbprawamangun.id. Tambahan namar sahid. Sada Nyonya Tinambunan Boru Purbawik UKKM dirawat di Rumah Sakit Siloam Karawaci Ruang HCU lantai tolu. Paduahon Nyonya Sintua Lumbantoruan Boru Hutah Soit Oppu Given Wik Rawamangun Tegalan dirawat di Rumah Sakit Cikini Ruang E11. Pelehan dot akka udut ni boa-boa tajahama di Harotas Tikting naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu tuhatta ma barita masa dohot ulaon akka sipatu paotta bahen sangap di goarna. Songonima Tikting di huriata minggu sadarion. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha, ima namangaramo tia ka ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Tatangion maha tani debata, turpuk jamita di minggu tasadarion, ima minggu palimahon, dung Trinitatis, Nienet sien buku Evangelium Lukas bidu onom ayat 30 sia sahat rodi ayat 42. Tapayut hiut maamang inang sonor mahatana didok disi.
Jala dihata hondo nang umpamaon tunasida. Tung tartugun na mapitung ma dongan na mapitung di dalan. Darap targudung manasida duaca. Dada sumurung sisean sian guruna. Nong sundeng gando ganup molo doson guruna. Ahama pola pa bereng-berengommu, silbak-silbak na di mata ni donganmu, iya na satiyang na di matami, dang di atoiho. Tung dohonommu ma tu dongami, uahu upat majolo silbak-silbak na di matami anggia. Hape na satiyang na di matami, dang di idaho. Heho pangaci, jumulo matiyangi upat tiyangi sian matami, dukpei asa pikironmu, manang beha pangupatmu di silbak-silbak na di matani donganmu. Ima sahatna. Punguan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, di minggu palimauhon dong Trinitatis, hatanin debata mengambil tema rikotima gumuruhon pangatusion. Di hita halak batak adong do ede nama dok anak kokido kamoraon diau. Kugogope macari arian doho borngin, yang penting marsikola ma gelekku. Dak perlu marbalian atau memakai perhiasan, memakai emas dan yang lain-lain. Yang paling penting bagi orang Batak adalah bagaimana memberikan yang terbaik untuk anaknya, secara khusus di bagasan parsikola anak. Ido ubahen dihita halak Batak amanginang doho sude ruas ni huriata, sebisa-bisanya orang Batak itu akan memberikan pendidikan yang tertinggi bagi anaknya. Bahkan adong do pemahaman dihita molo S1 na torasna naik ma S2 iya nakonna. Molo nunga S1 opungna S2 na torasna naik ma S3 pahopuna. Luar biasa sasitongna pemahaman ni halak Batak untuk pendidikan tu aka iya nakonna. Bahkan mulai sian na menet, bahkan artinya dari mulai kecil molo ningot ditiki di bona pasogit. SMP pe anak konna nunga di pajae mangarato asabui marsikola. Masih kecil, yang seharusnya dia masih bersama-sama dengan orang tuanya, dia harus masih bersama-sama dengan keluarganya, makan dan minum, berdoa, duduk bersama, bercerita, bercengkrama. Tetapi orang tua akan memberangkatkan anaknya sekalipun masih kecil untuk bisa mencapai cita-cita pendidikan yang terbaik bagi anak konna. Suku-suku namang nang bahasa rikot hita maguruhon pangatusion. Ini sangat penting sekali. Asabui molo tapasikola hope akayanak kota molo lao pe hita maguruhon manang mencari ilmu pendidikan supaya seseorang yang diberikan oleh Tuhan itu hikmat dan pengertian sekaligus juga kecerdasan bagi tidak menyalahgunakan pendidikan, kecerdasan, hikmat yang diberikan Tuhan kepadanya. Bahasa rikot hita maguruhon pangatusion. Jala sian dia do boi dapota saluhut nei. Molo nakanin hudok halak Batak memberangkatkan anaknya marsikola satibo-tibona seperti itu.
Itu hanya sebatas kita berpikir, mana kita mencari kecerdasan kognitif, intelektual. Orang tua memperlengkapi anaknya untuk bisa mencari kecerdasan intelektual bagi anaknya. Alaiheado natoras berpikir bohado asa dapot dia nakoku mandalani ngulu na pinasani debata dapat diibana tidak hanya sebatas IQ nakanin kecerdasan intelektual, tetapi juga harus dapat kecerdasan emosionalnya. Harus mampu mengkontrol, memahami bagaimana kecerdasan emosional itu berbarengan dengan intelektualnya. Sekaligus juga seseorang itu harus memiliki kecerdasan spiritual. Supaya asa dada adong kalak naung dipasikolahon akan natorasnya, pada akhirnya akan menjadi mengecewakan bagi keluarganya. Tidak memberikan yang terbaik seperti yang diharapkan oleh orang tuanya. Biasanya kita mengenal yang tiga ini: kecerdasan emosional, kecerdasan intelektual, kecerdasan spiritual. Tetapi kita tidak boleh melupakan yang satu yang saat ini sedang berkembang, TQ, transendental. Kecerdasan tertinggi sebagai manusia terindah yang diciptakan oleh Allah, yang diberikan kemampuan untuk memiliki visi ke depan menjalani kehidupannya. Alanima amang inang macerikot do turpukon. Memang sekilas turpuk ini seolah-olah mengajarkan kita, Tuhan ini mengajarkan kepada kita jangan melihat kesalahan orang lain, tapi lihatlah kepada dirimu benar. Karena sebelum nats ini diajarkan Tuhan Yesus do, bahwa sebagai orang yang sudah dimerdekakan dari dosa, yang sudah ditebus marhite mudarni Kristus, jangan menjadi hakim bagi orang lain. Yesus mengingatkan bahwa ketika orang melakukan sesuatu, ingatlah bahwa Yesus telah mengingatkan kita bahwa berlaku do hukum tabur tuai di bagasan pardalanan ngulu ni jolma. Apa yang kau lakukan kepada seseorang itu juga akan yang dilakukan orang lain kepadamu. Kalau kau menghukum, menghakimi seseorang, maka orang lain pun akan memakai timbangan yang sama untukmu. Lalu apakah nas ini naik mandok? Kalau begitu kita tenang-tenang sajalah. Paloas mahala merdosa, paloas mahala mangulahon hajaton daong. Tak songonina naik didok turpukon. Alai didok debatado di bagasan turpuk tahun tarlumubi di bagasan ayat sia didok. Jala dihatahun donang upamaon tu nasida. Tung tartogu nama pitung ma dongan nama pitung di dalan. Darak targodung manasida duaca. Yesus mau katakan sebenarnya seperti ini. Kenali dirimu. Pardosa do ibana alai hope pardosa do. Karena tidak bisa orang buta sama-sama menuntun orang buta. Jaladakia masa hita bereng kupikir. Alemolo adong pe nama pitung selalu dodonganna orang yang dapat melihat. Supaya apa? Supaya nama pitungi dohot nabe mamerengi tidak sama-sama terjatuh ke dalam lubang. Balok naik menyeberang pe gabe adong dak tuson tusodohi tadi togu-togu. Ido ngolu ni halak dan memiliki keempat intelektual nakanin, kecerdasan tadi. Bahwa ketika dia memiliki kecerdasan intelektual, maka seseorang itu harus dibarengi dengan kecerdasan emosionalnya. Ketika seseorang memiliki kecerdasan emosionalnya, maka seseorang harus juga memiliki kecerdasan spiritualnya. Dada sumurung sisean sian guruna,
Naungsun dengan do ganup molo doson guruna. Seorang murid tidak akan mungkin sama dengan gurunya kalau dia tidak tamat dalam pendidikannya. Seorang murid akan menjadi sama dengan gurunya kalau dia tamat dalam pendidikannya. Nah yang didok debata molo doso marsiajar manang molo marsiajar hosianau maka sarupa mahita. Molo sakabon hodo tahu sarupa mak hodo tahu. Idu umbayan didok kata debata bahwa orang yang bersama-sama dengan Tuhan yang duduk dalam takhta Allah akan memerintah bersama-sama dengan Tuhan. Akan memerintah bersama-sama dengan Tuhan. Karena apa? Allah sakabona kita dohon ibadah. Bahwa kita satu bagian satu pokok dengan Allah. Naung mengajarhon taringok tu hadingganon, taringok tu habonaran, taringok tu bohado halak bui mandalani nguluna. Pendidikan nama cemar arga do nabui tadapo siang turpukon ama inang. Ahama pola pa bereng-bereng ngommu silbak-silbak na di mata ni donganmu. Ia nasati yang na di matami dang di atoiho. Gumodang dosian hadiryot tajolma. Lebih melihat kesalahan orang lain dibandingkan dengan melihat kepada dirinya. Ido umbayan moloboy halak martudu manang menuduh sasa halak. Saya juga baru belajar tadi di rumah gimana kalau aku tunjuk orang. Ternyata ketika aku tunjuk orang satu kepada dia, tulu do menunjuk tuau. Kau jangan begitu, yang bagus itu. Kau harus seperti ini, nggak boleh. Ternyata ketika ku tunjuk kesalahan orang satu, HP nunga tulu menunjuk tuau kesalahanmu lebih banyak. Unang-unang sipata bui do hita madok kau heran menama nebak berarti sada tu dongan sada tu debata tulu tu hita tetap lebih banyak kepada kita. Lapatan nadang adong jol mana sempurna di bagasan padalanan ningulu nanilioni debata alai. Iko tengok disempurnakan Tuhan do saluhut halak namar dosai marhite-hite mudarni Kristusi. Bagaimana seseorang boi madok kepada seseorang bahwa dia akan membuang didok di bagasan turpuk tahun wahu upat majolo silbak na di matami anggia HP na satiang kata satiang balok itu lebih besar ukurannya dibandingkan dengan satitik doho sabalok bohado dohono ni sahalak bui bana mangupat na satiang di mata ni donganna HP na di ibana pedang bui tarbereng ibana. Alani maridok di bagasan turpuk tawon amang inang. Sasahalak bui menjadi hakim bagi orang lain apabila ia dapat menilai dengan tepat seperti apa penilaian Tuhan kepada seseorang. Alai dangadong kita nabui menilai secara tepat. Ido ubahin selalu berkeliaran hata ninna tu ninna di bagasan ngulu ni halak ninna nasida do. HP marguru mahita tunaung di pasahat Kristus Yesus taringot poropuan sahalak poropuan namar dosa. Di doh Tuhan Yesus doh aka tuhalak narame di hati yai. Molo ado siya kamu na somar dosa. Hamu ma parjolo
yang melempari perempuan itu dengan batu. Dan adong nabarani. Ala di dona sida do uhum nami madok molo mardosa perempuan ni molo diulahun ibana nasongni. Maka hukum kami mengatakan dia harus dilempari dengan batu. Hukum kami didok nasida. Ale Roma Tuhan Yesus hukummu nadoi alayau madok dan hukum nasongoni. Hukum ni jolma doi ala yang go hukum ni debata parjolo ma bereng silbak manang nasati yang na di matami baru bereng ma nasati manang silbak na di mata ni donganmu. Tada ma parjolo dirim baru boi hitam madok si donorta tu halak asa songonai dok. Ketika seseorang memiliki kecerdasan tikunakanin transendental di mana dia bisa melihat visi kehidupannya ke depan dengan menghadirkan tuntunan pengajaran agama, mana menghadirkan Tuhan dalam hidupnya, saya yakin bahwa manusia akan hidup dalam damai sejahtera. Bahwa orang-orang akan hidup dalam keseimbangan. Bahwa manusia akan hidup di dalam pengampunan yang daripada Tuhan. Bahwa orang-orang akan mengerti dan memahami bahwa ternyata pendidikan dari Allah itu lebih tinggi dan lebih mulia dibandingkan dengan apa yang kita dapat di tengah-tengah dunia ini. Ido ubahen dan ngadong pendidikan yang mengajarkan seperti apa yang diajarkan oleh Yesus. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan kasihilah sesama manusia seperti dirimu sendiri. Salib yang ada di depan kita ini Inang mengajarkan tentang itu. Tetapi dunia mengajarkan yang lain termasuk hukum-hukum yang ada di dunia ini. Ale taingot ma hukum di Portibio pesa sitong molo mamereng sian lambangnya. Kenapa perempuan kan seorang perempuan yang pegang timbangan do taringot tu pengadilan. Puasa pola ikun ditutup si malolong nai. Dan puasa timbangan itu tidak peol ke sini atau ke kanan atau ke kiri, ikut lurus doi. Nang pe ditutup matana, alai ditiup ibanan timbangan tidak peol. Tidak ke kanan dan tidak ke kiri, tidak berat sebelah. Alania Allah memang diberi kemampuan kepada seseorang untuk melihat sejelas-jelasnya. Marhite-hite hikmat nasian debata. Hikmat nasian debata. Bahwa seseorang akan menghakimi dengan menutup matanya sehingga dia tidak harus melihat yang salah itu orang kaya atau orang miskin, sebesar apa kesalahannya dot akan naasi. Keluargaku doi manangdang dot akan naasi. Songoni do Tuhani mengajar khotu kita. Ido dos di bahen debata saluhut jolma karena kita pakai label yang sudah ada. Pardosa doho nang parise, nang sadusi, nang halak na pogos, nang halak na mora, nang namar sahid, nang nasehat. Pardosa doho ubay ro'au tu Portibio. Label itu sudah ada pada kita. Alani buhado hita amang inang rikotima gumuruhon pengatusion. Dari manakah kita dapat itu? Dari firman Tuhan. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan. Di buku Amsal epistel nakanin. Tuhori ma hapistaran. Tuhori lawatan na memang kita harus mencari pendidikan dengan belajar dan terus belajar seperti itu. Tidak hanya secara intelektual, tetapi Tuhan mengatakan belajarlah terus, marsiajar maho terus taringot tuau asa marbisuk ko manibangi ari-ari ni ngulum. Amin. Martangiang mahita. Moliate godang ali Tuhan di pasaroan nami tuho ala nunga di pasato habonara ni hatam di tonga-tonga ni ngulu nami. Jolma pardosa dohami ali Tuhan jaladadong nabui hubuni on hami sian ko.
Sude do paltak di julum nahula kon hami sian si eteteon nami sahat rodi sadarion. Marpamuati maroham molo salilengon dang mangulu hami di bagasan hasitongan di hatam. Alai nunga diajari turpuk nami sadarion Tuhan asa hurikoti hami kumuruhon hatani di bata pangatusion marhiti-hiti naringgas sami marparsaoran dohoto asal lamar bisu kami Tuhan di tonga-tonga ngulu nami manibangi ngulu nami dohot tarlumo biali Tuhan memiliki visi ke depan dalam menata kehidupan kami untuk semakin lebih baik termasuk perjalanan gereja Tuhan HKBP Rawamangun pos dorohanami Tuhan komanamian di hami jalasa kabona mahami dohoto. Buan hami ali Tuhan di bagasan tangyang namion aka keluarga manang ruas ni huriam na di bagasan habok ni roha sinirang ni hamatean. Ima keluarga ni amang nami amang surung joni tambunan doon amang nami amang tugu parulian marpaung naung jumulo borkat siang tonga-tonga ni portibion mga adopo. Ditadi konasida doa ka keluarga na si solhot ng akadongan na tutu tumatangis do na sida tari luilu alay pos dorohanami ali Tuhan pangapulion na sumur na sakoy mali Tuhan na maparguguhon sudia ka keluarga na ditadikon na sida ang giat boy totong na sida tarapul di bagasan tod di porbadia jala molotung masihol pe na sida ingot ma haduan pajupang dohami di surgo hasonangan na pinaradem dia kana porsea tuho. Songonin ng akaruas ni Huriam na di bagasan para sa hiton yang mengharapkan pertolongan Tuhan dan jamaan tangan dan kuasa Allah. Pamaluma Tuhan para sa hiton na sida pahipas pamatang talumubi pargugui partodion na sida anggia buy na sida Tuhan makamunakon salut akan namasa para sa hiton di pamatang na di bagasako ima amanami amang Charles Parpaung nang nami nang Nur Sinaga Jenny Marpaung amang nami amang Aripin si Mamora nang nami nyonya Sintua Lumbantoruan boru hota soit nyonya tinambunan boru purba songoni nang amanami amang Sintua MH nainggulan amanami amang Andar Sidabalok inang nami inang Berlian siahaan doho songoni inang inanami Eres Tauli boru tambunan. Sudena sida dong dona peak di rumah sakit jala mangae parsahiton na parir tuho mangku pasatami Tuhan songoni nang sedang masa pemulihan perawatan di tonga-tonga ni bagas nasida saha di homang gulu nasida dongani sudi keluarga lehon holoni roha nasakoi nang songoni pegajang na pengobation na ikon di bolus dasida Tuhan toktong mana sida marpangusadeon tu holong dohot tu gugu na pinasahat mo to na sida ganuk marasada-sada. Kupasatami Tuhan saluhut akan nama sa di tonga-tonga ni portibion. Dadatar benham ya piali Tuhan mandalani akarin ngulu nami dukon asing roham. Walaupun di palwaso sudia karuas di Huriam HKBP Rawamangun di bagasan hai pason dohok boy terus mardalan di bagasan keadaan COVID-10 sia kupasatami matuho ali Tuhan. Manang sa di hari pasoon musalut akan nama sa di tonga-tonga ni bangsa Indonesia on songoninang di tonga-tonga ni Portibion alay sada na hupangido hami syakwa ali Tuhan. Unang sumurut hapurson nami laholam jonok tuho ali Tuhan alay tetap mahupau jojo hami guar muda badiai bahwa segala sesuatu berasal dari Allah dan itu akan kembali kepada Tuhan bahwa kehidupan kami dan kematian kami adalah milik Allah. Allah ni ijagai hami Tuhan asatung di bagasan hai pason hami turus songonin nang akan nahuhari koton hami di bagasan pardalanan ni keluarga nami tuk do sikop do saluhut na Tuhan dia dopan munabadiyai ala hodo sumber ngolo nami songonin nang pardalanan di tonga-tonga ni kuriami kupasatami ma tuho ali Tuhan manang happy program na ikon masa Tuhan
Kupasa tami masudia kapadita nadong di tonga-tonga ni Huriamon songoninang aka parhalado para sahalai mahami ale Tuhan lahu manugu-nugu sudi aka ruas ni Huriam tarumobi lahu mangeyai akan naung masa di tonga-tonga ni Huriamon asa di bagasan hasa doni roha hami bergandengan tangan jala toktong paingot hami ale Tuhan dada alani hadiron nami ubahena dipilih toh hami ale Tuhan tetapi Tuhanlah yang telah memilih kami dan bukan Tuhan yang akan bekerja memberikan segala sesuatu yang jahat di tengah-tengah dunia. Tapi kami yakin segala sesuatu akan Tuhan ubahkan sehingga menjadi lebih baik untuk kami boleh percaya bahwa tidak ada kemampuan kami untuk memilih Tuhan sebagai Allah kami, tetapi Tuhanlah yang telah memilih kami untuk kami menjadi anak-anak yang Engkau kasihi. Para sahalai pargogoi hami ali Tuhan asa tuktar bain hami memberikan yang terbaik sebagai tanda cinta kasih kami kepada Allah yang telah memberikan kuasa dan hikmat itu bagi kami untuk membawa terang Injil Tuhan, kebenaran Allah di mana Tuhan telah menempatkan kami pada saat ini. Porsea do hami ali Tuhan, hodo di bata nami, hami aka gabi anak komu dohok burum, palowas mahami gabi ula-ula namal topang nabui mangula di tonga-tonga ni harajomu. Kupasa tami pendidikan nakayana konami ali Tuhan. Di bagasan minggu depan manggula manasida di bagasan pendidikan nasida nang pe masih harus belajar dengan jarak jauh. Ale posdorohanami ali Tuhan dengan nomu doa kaina konami bahwa mereka pun akan menjadi anak-anak yang patut dibanggakan di tonga-tonga ni harajomu. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuho. Amin. Amang indang ada orang sota papungu peliata tapayut manom protokol naung di parade aka. Amang sintua dison adong anon dison bagaimana caranya kita masuk dari sini putar keluar ke sana. Yang dari sana ke seperti itu juga ya Mang Inang. Jala unang tapa masuk tangatai itu kantong persembahan. Jangan disentuh maksud nami supaya kita juga semua mengikuti protokol kesehatan nang dituntuhon di tengah-tengah ni kuriaton mari de mahita. Jongjong Maita. Diriku balik Tuhan,
Tatangnya koma peliata. Ale debata amanah mina di banua gijang ko do harorani saluhu silolehon nadinggan dohot nasa uli basa na moliutus. Upasat hami masia nalomito hami pilihan nami tuho. Saya jalo mega be uap na khusus di jolom. Pasu-pasu medara moti. Asa uparaseng hami pilihanon. Pati bulhona rajom di tonga-tonga ni huriam dohot di porti biyon. Buhay maroha nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami. Godang ni silolehomito hami. Asalam gir-gir hami madok muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namina di banua gijang saya pinarbadia magoarmu. Saya Roma harajom. Saya saud maulomo ni roham di banua tonga onsong unai banua gijang. Lehom matu hami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na merdosa tu hami. Unang hami togihot tu pangujunan. Pahalua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan damai jolo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasahorhon madamena tutudim. Amin. Hora samang inang, selamat hari Minggu buat kita, senantiasa sehat dalam perlindungan Tuhan. Amin.